Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, Гимс. Вон хеза? Та иштта охьайилла еза моьтту суна. ХӀинца муха хеза? ТӀетоьхна? ТӀетоьхна ю. Хьалате, хьалате. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна, вайна масал ду Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша тӀаьхьахӀитта а, тӀаккха дог тешара, церан дог ма-тешара, цара ма-яра Ӏамал яра, цара ма-дара Ӏибадат дара, вайна масал ду-кх Делан Элча, цуьнан асхьабаша. Делан дуьхьа нийят хилар ца тоьа адамийн, АллахӀа цуьнан Ӏибадат къобалдеш ца хуьлу. Тахана дийцира аса дарсехьа, тӀаккха Делан дуьхьа нийят хилар ца тоьа, сагана шариӀатица вогӀуш хила везаш ву иза. Нагахь санна цо Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарца, цуьнан асхьабийн некъанца деш дацахь, дог тешар, убеждение яцахь, я Ӏибадат цуьнан дацахь, цуьнан лелар дацахь, иза, наоборот, бале долуш ду. ТӀаккха бале долуш ду бохург ду иза, бидӀат хуьлуш ду иза, зулам хуьлуш ду иза. ТӀаккха Къуръан аят хӀун ду аьлла тахана далийна аса, до этого даладо аса, Сурату Ниса чохь 115-й аят ду, 115-гӀа аят ду иза, «ومن يشاقق الرسول» аьлла дӀадолуш. «ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى» аьлла аят. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна, цуьнан церан некъан дуьхьал волуш верг, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна некъан дуьхьал волуш верг, и хуьлийла идеологи, ийман агӀор. И хуьлийла иза Ӏибадат агӀор. И хуьлийла лелар агӀор, тӀаккха иза бале долуш ду, жоьжахати чу гӀур и бахьана долуш, нийсо ца дийла. Фикъху сират чохь, في مقاطعة العامة, пайдаш буьйцу кху чохь делахь дуьйна, фикъху сират чохь, цундела цу чу кховдар ду вай, Луълуъ Макнун чохь а дешна вай, Рахьикъул Махтум бохуш долу жайни чохь а дешна вай. Делахь фикъху сират чохь пайдаш оьцуш, фикъ дац извлекать деш, истинбат деш, вывод еш хьукмаш, иза долу дела, цундела вай, баракаллаху фикум, мелла внимание алсама тидам беш чекхдевр вай. Абу ХӀурайрас далуш ду-кх мукъатаӀатул Ӏамма аьлчахьа, мукъатаӀатул Ӏамма бохург ду, бойкот дина хилла керста наха, бусалбачу нахана дуй хьуна, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан асхьабашна. Пайхамарний, цуьнан асхьабашний тӀехӀоьттина мила хилла, керста нах хилла. ТӀаккха керста нахана, керста нахигара кхузарг хӀун гуш ду, кхузахь довод ю, Делан Элчан дахарера, Делан Элчан асхьабашийн дахарера, уьш гӀийла болчу хенахь, цара дуй хьуна, шайна Бану ХӀашимагара, Бану ТӀалибагара шайна толам баьккхина, ай, гӀо даьккхина шайна дуй хьуна. Уьш тӀехӀиттина царна, уьш ша цхьа жимма совесть тӀе ду-кх вай, цхьа жимма эхь хеташ берш, цхьа жимма национализм еш, цхьа жимма патриоташ берш, шайн тайпана, шайн къоманна, шайн нах хӀаллакбеш хилча тӀехӀуьтту уьш. Нагахь санна уьш патриоташ балахь, нагахь санна уьш дуй хьуна оцу къомах балахь, нагахь санна церан национальностан цӀарах тӀехӀотта хӀума далахь. Цхьаберш дин аьлла тӀехӀиттина хилла, цхьаберш къам аьлла тӀехӀиттина хилла, уьш тайпа аьлла тӀехӀиттина хилла. قال النبي صلى الله عليه وسلم من الغد يوم النحر, Делан Элчано аьлла, ودخول الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элча ша шиӀаб олу цунах дуй хьуна, ущелье, Абу ТӀалиб Ӏаш волчу меттиг, квартал эр ду-кх вай цунах шу кхетийтархьама, и Ӏаш волчу меттигехьа дӀагулбелла хилла-кх уьш, Абу ТӀалиб Ӏаш волчу меттигехь. ТӀаккха Делан Элча хилла цига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас далуш ду яра, Абу ХӀурайрас, имам Бухарис далуш ду, Бухарис, Муслимс, муттафакъ Ӏалайхи долуш долчу хьадисах ду яра. ТӀаккха кхузахьа муха далийна ду, баракаллаху фикум, лафзангахь муха ду кхуза далуш, من الغد يوم النحر. Кхана урс хьокхучу дийнахь аьлла. Кхана гӀурба долчу дийнахь. أو بمنى, Минахь аьлла. نحن نازلون غدا بخيف بني كنانة. Бехк ма биллаш. ТӀаккха نحن نازلون, кхана вай дуьсуш ду-кх аьлла, вай гӀур ду бохург ду иза. غدا بخيف بني كنانة. Бану Кинанаш Ӏаш болу меттиг. حيث تقاسموا من الغد يوم النحر وهو منى. Мина бохуш йолу меттиг ю иза, аьлла вай. نحن نازلون, цара хӀун бохуш ду хӀинца? Вай кхана гӀур ду-кх بخيف бохуш йолчу меттера, Бану Кинана Ӏаш болчу меттиг. حيث تقاسموا, цара хӀун дина хьуна аьлча, вовшах а кхетта оцу керста наха шайна юкъахь дуй биъна хилла-кх. على الكفر, керстанал тӀехь. Ай, бусалба динехь муха ду аьлчахь, керста нах царний барт барра бусалба дин, бусалба нахана дуьхьал. Бусалба дин, бусалба нахана дуьхьала, бусалба нахана дуьхьал бевр бу аьлла керста нах царний, иза дуй хьуна керстанал ду аьлла билгалдоккхуш ду вайн кхузахь. يعني بذلك المحسب. وذلك أن قريشا وكنانة, къурайшича, кананича, تحالفت على بني هاشم. Кананчай, тӀаккха Бану ХӀашимший, то есть къурайшича бохург ду иза. Яхк милаш къурайшичи, кананичи تحالفت على بني هاشم. Бану ХӀашиман дуьхьал бевлла уьш, Бану Ӏабдул-МутӀалибан дуьхьал бевлла уьш. Кхетий вай? То есть Бану ХӀашимний, Бану Ӏабдул-МутӀалиби, царна юкъахь бусалба берш бу, бусалба боцурш бу хӀинца. ТӀаккха амма кананичи, къурайшичи царна юкъахь общем хьалаьцчахь дукхаберш уьш керста нах бу. И керста наха царна юкъахь хила там буй, цхьаъ ду, хила там бу, делахь дукхаберш кхузахь бу бусалба нах царний. Пайхамар царний бу, ша берш кхуза сехьа бевлла дуй хьуна, къайлабевлла болуш дукхаберш пайхамарца бу, асхьабашца бу, оцу ущельешкахь бу уьш, получается, хӀинца хуьлуш ду. ХӀун барт хилла оцу керстанеха, общем, оцу керстанеха хӀун барт хилла? Банул МутӀалибана, то есть уже Бану ХӀашим аьлча цу юкъа боьдуш бу уьш Банул МутӀалибна, то есть сыновья Мутталиба аьлла ду иза. Ӏабдул Мутталиб бохург ду иза, дика дуй? Бани Ӏабдул Мутталиб. То есть Бани Мутталибана дуьхьал бойкот йина-кх цара. لا يناكحوهم. Цаьргара зуда а ма ялийта, цаьрга дӀа а ма яхийта. ولا يبايعوهم. Цаьргаца мах ма лелабе, хьа а ма эца, йохка а ма йохка цаьргара. حتى يسلموا إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. Цара царна пайхамар дӀаваллалц. То есть, хӀинца розыск олу цунах дуй хьуна. Розыск олу цунах хӀинца тахана муха эр ду аьлча. Я дуй хьуна, за его голову такую-то, такую-то сумму олу. وفي هذا الحديث, керста нах тахана лелош долчу Ӏадат царна дуй хьуна. Хьалха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хьало бохуш хилла цара. ХӀокху хьадисангахь хӀун го вайна? على أصل القصة, оцу в основе дийцарехьа, далийна долу أهل المغازي, Ӏеламнаха гӀазотчах лаьцна дуьйцучехьа, шархь дечу хенахь оцу хьадисана, لقول الرسول صلى الله عليه وسلم السابق, дӀадахана долчу Делан Элчан дешна, تقاسموا على الكفر аьлла-кх Делан Элчано. И керста нах бу уьш вовшах кхетташ, бусалба нах бац уьш. И керста нах вовшах кхетта, бусалба динна, бусалба нахана дуьхьал бевлла уьш. ТӀаккха царна тӀегӀиттина керста нах хилла бусалба нахана, царна гӀо деш, царна тӀегӀиттина, уьш ша цу кӀел бахана, получается, оцу бойкотана. وبيان ذلك أن قريشا, уьш бусалба бу бохург ма дац, уьш царна тӀегӀиттар ду. ТӀаккха къурайшича и хьал дина хилла. وبيان ذلك أن قريش لما رأت إسلام حمزة وعمر, то есть къурайшична гинчу хенахь, вай элира-кх дуй хьуна, Хьамзасий Ӏумарс иман диллина. Хьамзас иман диллинчул тӀаьхьа кхо де даьлча Ӏумарс иман диллина. Оцу шин кӀирнахьа дукха событиш хилла церан цӀеххьана. رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла Хьамзана, Ӏумарна. وفشوا الإسلام في القبائل, бусалба дин даржа доладелла разные племенашна юккъехь. ثم تواثق بنو المطلب وبنو هاشم على حياطة الرسول صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Бану ХӀашим, Бану Мутталибаш буй, ши племя и ду-кх вай. Оцу барт хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш ларйийр ву аьлла, хьанаха керста нахигара гӀо лахар гуш ду вайна хӀинца кхузахьа, керста нахах ларйийр ву аьлла, керста наха гӀо доккхуш ду-кх хӀинца пайхамарна. ومنعه, духатохар иза дӀа ца луш дуй хьуна. مسلمهم وكافرهم, духатохар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларвеш, дӀа ца луш, также царах болуш болу бусалба нах буй, уьш дӀа ца луш, я керста верг ца луш дуй хьуна. Бусалба верг керста верг ларйийр ву. ومسلمهم إيمانا, бусалба ийман долуш ву иза, كافرهم حمية, керста сага наци, къоман ву аьлла, шен тайпана ву аьлла, шен тайпана стаг дуьйхьа керста хилча дӀалуш ца хилла. Я бусалба наха луш ца хилла, я керста наха луш ца хилла, кхузахь хьагуш долу сурт, хӀунда аьлча йош хьулафааш бу, йош союзникаш бу. Яра союзникаша керста, бусалба цхьаьна союз хила йиш йолуш ю вукху Делан мостагӀашна дуьхьал. ТӀаккха لما رأت قريش ذلك اجتمعوا وتحالفوا على أن لا يناكحوا بني هاشم وبني المطلب ولا يبايعوهم ولا يكلموهم. ТӀаккха кхузахь иштта сурт хӀоьттинчу хенахь, оцу къурайшичийн церан барт хилларг хӀун дара, церан дуй биънарг хӀун дара? Союз хилла оцу къурайшичийн бусалба наханна, оцу керста нахана бусалба нахаца царна болуш болу. Цара зуда йохуьйтур яц, я цаьрга хьаалур яц. Бану ХӀашим, Бану МутӀалиб. Йохк-эцар лелор яц, я цаьрца къамел дийр дац. Я церан роликиг ладугӀур дац тахана современный хьолаг ладоьгӀча ду. Я церан къамелиг ладугӀур дац. И сектант валахь, ма догӀийша цуьнга ла. И сектант валахь, ма догӀийша цуьнга ла. Церан галваккхар ву хьо. ولا يكلموا, я къамел дийр дац, я ла а дугӀур дац. حتى يسلموا إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цара пайхамар церан корта бу хӀинца. Корта дӀабаккхийча бу уьш даима и керста наха, простой нах царна новкъа бац, цӀаллиг цӀа дуй хьуна. Корта дӀабаьккхичахь церан жамаӀат юху. И жамаӀат йохийта, правительство йохийчахьа, и правительство йохийчахьа, я дуй хьуна церан более власть имущие ду-кх вай, я ницкъ беш дуй хьуна церан бохийчахьа, тӀаккха церан ницкъ дӀаболу дуй хьуна. وكتبوا بذلك صحيفة علقوها في الكعبة. Пайхамар хьало боху цара шен. Иштта цу тӀехь барт бина, хӀинца оцу тӀехь дуй биъна барт бина, кехат яздина, дӀатоьхна цара КаӀби чохь дуй хьуна. КаӀби чохь дӀатоьхна цара, علقوها في الكعبة. قال ابن إسحاق баха: فانحازت بنو هاشم وبنو طالب إلى أبو طالب. ТӀегӀиттина кхуш, хӀокхара накъостал дина, улле гӀиттина, хӀуш Бану ХӀашим, Бану ТӀалиб, Абу ТӀалибана шен вешин кӀант ларуш волу. وكان معه كلهم إلا أبا لهب. Представьте, оцу Бану ХӀашимаха, оцу Бану МутӀалибаха ша верг ву Абу ЛахӀаб воцург. فكان مع قريش, Абу ЛахӀаб шен зудчуьнца, шен доьзалца, оцу къурайшичаца висина иза хӀинца. وكان, то есть Делан мостагӀашца, وكان ابتداء حصرهم في أول يوم من المحرم, и дӀадоладалар, бойкот дӀайолаелла уггаре хьалхара долчу деношкахь Мухьаррам баттахь. 7 من الهجرة, ворхӀалгӀачу шарахь хӀижратан. ТӀаккха итталгӀачу шарахь дӀадолу церан иза дуй хьуна бойкот. واشتد الحصار وقطعت عنهم الطعام. ТӀаккха царна тӀедогӀуш долу даар дӀаделла хилла, кхаа шарахь бойкот дина. Обычно оцу керста наха деш дерг ду иза, тахана бусалба нах тоьллача дуй хьуна, цара царна деш дерг вайна гуш ду, керста наха, тӀаккха цаьрца болуш болу Делан мостагӀаша, церан доттагӀаша болуш болу бусалба нах тоьллача, я дуй хьуна, бусалба нах тоьллача ца лалало, оцу керста нахига, я мунепикъ нахига, Делан мостагӀашка ца лалало. يقول ابن القيم баха хӀинца: فلم يكن المشركون يتركون شيئا يصل إليهم في الشعب. Оцу ушелаш чу кхача хӀума дуьтуш ца хилла цара даарх. Оцу кепара къиза хилла уьш. Тахана дуй хьуна бусалба нах гӀийла болчу хенахь, гуш ду-кх вайна бусалба нах гӀийла болуш, жуьгташ тӀеетташ хӀаллакбеш бу уьш. ТӀаккха дехьа-сехьа агӀор го бина. Оцу жуьгташа, доктор шайх Хьазим Абу ИсмаӀил бохуш ву, шайх Хьазим Абу ИсмаӀила Египтехь паччахь хӀотто гӀерташ хилла волу, цо 90 шо хьалха дийцина долу къамел ду иза. Хьалха жуьгташа гондахь йолуш йолу пачхьалкхаш эца а оьций, еш хилла боху хьалха а, хьалха цхьана хенахь иштта пачхьалкх ду. Гондахь берш эца а оьций. И гондахь берш шайн кара а берзабой бохург ду иза. ТӀаккха Ибн Къайимас боху: «وبقوا محبوسين ومحصورين مضيقا». ТӀаккха и стратеги гуш юй шуна церан? «وبقوا», иштта бисна-кх уьш боху, чубоьхкина болуш, санна дуй хьуна оцу ушелаш юккъе чохь дуй хьуна бусалба нах, «محصورين مضيقا عليهم», царна тӀедаа рицкъа а дац-кх, йохка йиш яц-кх, эца йиш яц-кх, никахь деш вац, къамел деш стаг вац, тӀевогӀуш стаг вац, чувогӀуш стаг вац, полный связь дӀахадийна, бойкот дина. ТӀаккха «مقطوعا عنهم ميرة ومادة نحو 3 سنين», кхаа шарахь дуй хьуна, иштта дуй хьуна, тӀедаа, ду-кх вай, сом доцуш, даар доцуш, малар доцуш, иштта бала хьоьгуш Ӏийна уьш. «حتى بلغهم الجهد وسمع أصوات صبيانهم بالبكاء من وراء الشعب». ТӀаккха иштта хьал кхаьчча-кх хьуна цаьрга боху оцу кхаа шера юкъахь, бусалба нахига, царна тӀегӀиттина хилла болу Ӏедале хилла болу керстанаха, керстанах башхалла бу. Ӏедале хилларш муьлш бу аьлча керстанаха, бусалба нахана зулам дечу хенахь, шайна, тӀаккха шайн нахах бу аьлла, тӀехӀиттина уьш, и Ӏедале болуш болу керстанах бу уьш, зулам ца дезна царна. ТӀаккха уьш иштта хьолехь болчу хенахь балане кхаьчна хилла уьш, хезаш хилла цигахь азнаш, берийн азнаш. Мацалла дуй хьуна, доьлхуш бераш, тӀаккха баккхий нах, кхиберш гӀийла беш леш хилла цига ду. Иштта Ибн Къаййимас далийна ду иза, тӀаккха Задул МаӀад бохуш долу жайни чохь. واستمر الحال على ذلك حتى سعى في نقد الصحيفة ورفع هذا الظلم بعض أقارب من كان في الشعب وكان في مقدمة هؤلاء. ТӀаккха иштта и хьал долчу хенахь, кхаа шарахь бойкотехь болчу хенахь, леш гӀийла вега, тӀаккха бер дега, гӀийла зуда хуьлийла, воккха стаг хуьлийла иза, цомгуш верг хуьлийла иза, леш хилла церан нах дуй хьуна. И леш, и нах болушехь, Делан дуьхьа сатоьхна бусалба нах. Керстанаха яхь бахьана долуш сатоьхна. Бусалба нехан тахана и яхь яц хьалхалера керстанехан хилла йолу. Таханлера бусалба нехан и яхь яц, шайн стаг ву аьлчахьа, тӀе а гӀоьттина, вала дуй хьуна яхь яц бусалба нехан, я кхетам бац бусалба нехан. واستمر الحال على ذلك حتى سعى في نقد الصحيفة. Юха и сахьифат дуй яздина долу и договор, и керстанех дина долу договор, и дохадан гӀерташ къахьега велларг мила хьовсийша хӀинца. ورفع هذا الظلم, и зулам дӀадаккха гӀерташ шайн гергарчу нахана тӀера ара Ӏаш болу, чохь боцуш, оцу блокади чохь боцуш ара Ӏаш болу гергара нах. وكان في المقدمة, хьалхаваьллачарах вара кхунна боху мушриках волуш волу Хишам бин Ӏамр бин Хьарис. Мушриках волуш ву. Цуьнан гергара нах цу юккъехь хилла. Мел яхь йолуш нах хилла уьш. والمطعم بن عدي وزهير بن أمية وأبو البختري بن هشام وزمعة بن أسود. Массаг вовшах кхийти вай. Хишами, МутӀими, Зухайри, тӀаккха ва Абу Бахтари ва ЗумӀаи, пхи саг вовшах кхетта. ХӀокху пхи саг меттахваьлла, цхьацца саг волуш меттахваьлла ву иза. Цхьаммо кхечуьнга деш къамел, вукхо кхечуьнга деш къамел, къайллах къамел деш, отдельно каждочуьнга къамел деш, вай массаг ву олуш, хатта хоттуш, шиъ хилча, кхоъ хилча, кхозлагӀчо бо, ша воцург кхин цхьа а вуй, кхин шиъ ву вай царна олуш хилла, масалан, я кхин цхьаъ ву олуш хилла, я кхин кхоъ, хӀинца кхоъ ву вай олуш хилла, я виъ ву олуш хилла, хӀинца-м вай пхиъ ву олуш хилла, делахь кара-кара къамел а оьцуш, вай хӀинца болх бан беза аьлла царна дуьхьал. فاتفقوا, барт хилла церан, فيما بينهم, барт бина цаьрша, цу керстанаха шайна юккъехь барт бина, бусалба нахана, керстанахана деш долу зулам дӀадаккха. واتفقوا فيما بينهم على نقض الصحيفة, и бина болу барт, договор ю-кх иза, харц договор дӀаяккха. وروي, иштта деана ду-кх, أن الله سبحانه وتعالى أطلع على رسوله على أمر الصحيفة. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала гайтина боху, деана ду, Делан Элчанна гайтина аьлла, оцу сахьифат тӀехь, договор тӀехь яздинарг дуй, и договор тӀехь, кехат тӀехь яздинарг хӀун ду аьлла хӀинца Делан Элчанна Дала гайтина-кх цу хьал оцу договоре. وأنه أرسل عليها الأردة. Арда хӀун ю иза? Иза дер бу нӀан дуй хьуна. Эр ду-кх вай кехат дууш болу нӀан. فأكلت جميع ما فيها من جور وظلم وقطيعة. Оцу нӀано зулам а, гергарлонаш хедар а, харцо лелор а, дерриге даа а диъна, и яздинарг даа а диъна, АллахӀан цӀераш Ӏад а йитина, иштта болх бина хилла аьлла, Делан Элчанна Дала гайтина аьлла, деана ду боху. روي аьлча деана ду, тӀаккха кхузахь вопрос, разногласие хилла там бу, оцу дуй хьуна информация. فأخبر بذلك عمه, то есть. Делан Элчано хаийтина шен девашига, тӀаккха шен девашига цо хаийтинчу хенахь, Абу ТӀалибига цо и хаийтичахь, فأخبر كفار قريش, тӀаккха цуьнан девашо аьлла-кх керстанахе Къурайшига. فلما رأوا الأمر كما أخبرهم أبو طالب زادوا كفرا على كفرهم. ТӀаккха цуьнан деваша хӀун аьлла хилла? Оцу кехатан тӀехь дерг нагахь санна шен вешин кӀант бохург дацахь, нӀано деана дацахь аьлла. Цо и харц луьйш валахь, ша шуна и дӀалуш ву шуна, и деана далахь, нагахь санна, тӀаккха дуй хьуна барт бохабо вай аьлла хабар тоьхна хилла-кх цо. ТӀаккха цуьнан девашас. Амма уьш харц нах ма бай шаьш дуй хьуна, и керстанаха, керста наха Ӏедале боцуш ду. فلما رأوا الأمر كما أخبرهم أبو طالب, цаьрга хаийтина, زاد كفرهم, кхин шен керстанал сов даьлла хьуна церан шен керстанал тӀе. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, араваьлла хилла-кх, ومعه من الشعب في العام العاشر. 10-гӀачу шарахь хӀинца арабовлу-кх уьш, и договор йохий. ТӀаккха и вай бийцам болу хӀара керста наха, بعد أن مكثوا في الشعب ثلاث سنوات, кхо шо даьккхинчул тӀаьхьа уьш цигара арабевлла, и Хишамса а, кхечара а дуй хьуна барт бина хилла. Цхьаъ вистхуьлуш, кхечо поддержка еш, важа вистхуьлуш, вукхо поддержка еш, Дела ма харцо ю иш бохуш. А Абу ДжахӀил а, Абу ЛахӀаб яра цига КаӀба йолччохь лаьтташ болчу хенахь, тӀаккха, как митинг эр ду-кх вай, муха йо дуй хьуна, кара-кара а оьцу дешнаша, тӀаккха общественное мнение гӀерташ нехан, и важно дуй, важно ду иза бусалба динехь, исторингахь деана ду иза. ТӀаккха шайна юкъахь барт а бина, цара и болх бина, нах тӀегӀитта болабелла царна тӀаккха. И нах тӀегӀиттича, общественная поддержка олу цунах. И общественное мнение, общественная поддержка оьшуш ю сират чохь вайна ма-даллара. ТӀаккха иза цхьа бахьанашах бахьана ду, юха цара иза договор йохаяра, оцу керста наха шаьш тӀе а таӀийна ду. Оцу керста наха шаьш тӀе а таӀийна. Также ду Абу ТӀалибас аьлларг, тӀаккха нӀаьно деана аьлла, иза ду меттигаш харцо ю, иза еана аьлла, иза поддержка ю, ю де поддержка. نقف مع هذا المقطع, хӀу меттиг вай совцар ду-кх боху, пайда оьцуш сиратах. Хьалхара дерг, يكشف لنا هذا الحدث, хӀокхахь хилла долчо хӀун гойту вайна боху, ما وصلت إليه, къурайши нах кхаьчна болу хьоланга, мостагӀалле агӀо Делан Элчанна, цуьнан асхьабашка. И зулам церан чекхдолуш, доьдуш хилла, فلم يقتصر أذاها, и зулам соцуш ца хилла-кх, على أمور معدودة, кӀеззиг долчун тӀехь сецна дац шуна, определённо зулам дина аьлла. بل أذى شديد متواصل يمتد ثلاث سنوات, кхаа шарахь зулам лелийна цара оцу ущельехь. يشمل الصغير والكبير, жима а, воккхана, зудчунна, боьрша стагана, берана, декхаш долчу, къанвеллачу стагана, тӀаккха ша верг оцу ущельехь хилла уьш, цара царна бойкот дина хилла по полному, даа доцуш, мала доцуш, къизалла лелийна цара царна. وأي جور أعظم من هذا الجور والظلم؟ Кхин хӀун зулам хила деза цу зуламал тӀаьхьа дуьйхьа? Ахь керста наха, Делан мостагӀаша, оправдаться ца дан гӀерташ хуьлуш хуьлу, шаьш лелийна долу зуламаш гуш доцуш. هذا الإسلام، هذا الذي واجهوه بهذا العنف الشديد. Бусалба дин бахьана долуш къизалла лелийна шуна цара царна дуьхьал. دين الشفقة, вай дин ша, и жестокость яц, иза ялсамани чу йоьдуш яц, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха Делан Элчано жестокость, къизалла иза мичахь ю боху, жоьжахати чохь ю боху иза. دين الشفقة, ша хӀара дин, тӀаккха кӀеда дин ду, والرحمة, къинхетаме дин ду, حتى مع المخالفين, хьо хьоьца хилпало еш волчу стагаца даже, хьан мостагӀаца даже. Как суратул Инсан чохь адам лаьцна дуьйцуш долу сурат чохь, цига чохь ма-аллара: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Бусалба нах шаьш байа бехкам болчу Делан мостагӀашна шайна дезашехь и даара, и тӀедохара шайн пленничунна даа а ло, мала а ло. Шайн пленный дуй хьуна, хьийза ца во цара дуй хьуна, подряд пленный берш хьийзабар иза мегаш дац ду. Цхьа хьал ду, нагахь санна оцу пленничуьнга цхьа хьаькам ву къалеккхар, цуьнгахь цхьа информаци хилча, и кхин хьал ду. Амма простой обывательш олу-кх, хӀара признать де бохуша, тӀекхуьуш статьяш йолуша, харцонаш кхуллуша сагана тӀехь дуй хьуна, цуьнан куьг таӀадойтуша, тахана ма-хиллара керста наха, Делан мостагӀаша, ток етташ, хьийза а беш, я церан нах дӀа а буьгий, Делан мостагӀий хилар билгало ю и лелош болу нах дуй хьуна. Амма шаьшка тӀом беш балахьа, харц агӀори, бакъо агӀор муха хуьлу аьлча, церан пленнаш къаьста хьуна, церан чохь бехкам болу нах буй, харцонна тӀехь муьлш бу, бакъонна тӀехь муьлш бу. Даже керста нахана юккъехь къаьста хьуна, бусалба нах хуьлийла уьш, я керста нах хуьлийла уьш, бакъо муьлхачу агӀор ю гучуйолу хьуна, церан чубехкам болу нехан царна хилла йолу юкъаметтиг муха ю хьаьжжина, Дала бохуш долу Къуръан царна ю техьа, я Дала бохуш долу Къуръан доцуш адамалла ду я даций аьлла ду. ТӀаккха فعن نافع, далийна ду НафиӀгара, بل حتى مع بعض فئات المحاربين. Шайна дуьхьал тӀом бина болчу нахаца даже кӀеда-мерза хилла бусалба нах дуй хьуна. Диъ хьал хилла церан царна диъ хьал. Цхьаъ царах нагахь санна хьалхаваьлла волу Ӏелам саг амир хилла, хьалха цхьана хенахь Ӏелам саг хуьлуш хилла амир ду. Цунна хууш хилла, и кхеташ хилла динан агӀор. Пайда бу я бац олий, дуста а дустий амирса, шураса, дуста а дустий, хӀара саг хӀинца вен вогӀуш ву я вац аьлла. ХӀокхунах зулам дер долуш ду я дац олий, хаза ойла е пайда оьций, тӀаккха дон вен ваха, вен во пленный верг. Я лай во цуьнах, я дуй хьуна иштанехь паргӀат воккху иза, я иштанехь паргӀат воккху иза, я ахчан дуьхьала, я обмен дуьхьала хуьйцу уьш дуй хьуна. Диъ хьал ду пленный нехан хьокъехь лаьцна. Амма ахь лай винчул тӀаьхьа и саг, ахь цуьнан ечча, цуьнан харцо хьо лелош валахьа, хьуна искуплением шариатский судо хьоьга хӀун олу, и паргӀат ваккха олу хьоьга, ахь харцо лелийра бахьана долуша оцу лайна царна хьалха пленный хилла ахь, цул тӀаьхьа уже бекъанчул тӀаьхьа уьш хьалха цхьана хенахь хилла ду иза, тӀаккха эр ду кху военнопленный, милкул ямин олу цунаха, и военнопленныйш тӀаьххьара как рабыш санна хилла. Рабыш боху дац чунна са, керста нах бохуш долчу маьӀна царна, бусалба дин царна, Ӏедале хилар царна боху ду шуна вай иза. ТӀаккха и шен отдельная статья ю, цига шайга дуй хьуна статьяш чохь дуьйцуш ду иза, муха хила веза, хӀун ду, мила ду. Делахь диъ хьолан ду фикъхьан агӀора. فعن نافع عن ابن عمرгара далийна ду яра, أخبر أن امرأة وجدت في بعض المغازي. НафиӀигара далийна ду Ибн Ӏумаригара, цхьана гӀазотчикахьа зуда карийна хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна йийна зуда карийна хилла مقتولة. فأنكر الرسول صلى الله عليه وسلم ذلك, Делан Элчано инкарло дина кхунна и зуда йийначарна. Кхуза гойтуш дерг хӀун ду вай? نهى عن قتل النساء والصبيان, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац бусалба динехьа зударий, тӀаккха бераша уьш дайар магийна дац. ТӀаккха ونهى الإسلام عن قتل الشيخ الكبير, къанбелла нах байара, والراهب في صومعته, иштта дуй хьуна монахаш байара христианашаха, иудейшаха, люди Писания хуьлу-кх, масалан, монахаш хуьлу уьш, уьш байар, уьш вайн бусалба динехь Делан Элчано магийна дац. أما أعداء الدين, Делан мостагӀаш хӀун леладо, فيقول الله سبحانه وتعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь: كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبون فيكم إلا ولا ذمة. ХӀун аьлла хета шуна, боху Дала, и керста нах шуна тӀебевллачехь, шуна коьрта бевллачехь, Шем махкахь хилла гуш ма ду вайна, и керста нах 50 шарахь дуй хьуна мел харцо лелийна, мел хӀаллакдина шайн адама, тӀаккха кхидолчу меттехь керста нах тӀебевллачехь, масалан, дехьа, хӀорда дехьа болу керста наха, цара лелийна дага 100 миллион адам хӀаллакдина боху жима хӀума ма дац, Далла гергахьа, керста балахь уьш харцо лело мегаш дац ду. ТӀаккха кхузахьа кхин хӀун пайда го вайна, хьаоьцуш фикъхьан агӀора, من مواقف المقاطعة. Вай хьалха ма-аллара шуьга, Тирмизис далийна долу хьадисангахьа зуда карийна хилла-кх йийна Ӏуьллуш. Бераша, зударий уьш ша дайа магийна дац шариӀатехьа. Къанбелла нах мегаш бац. Юха иштта договор юкъе бахана хилла цхьана хенахьа, послыша байа магийна дац, безопасность лохуш байа, масалан, керста нах деа декъе уьш беачехьа, цхьаъ царах мухьарибаш бу, важа кхо керста нах Дала хьарам бина бу. Мухьариб мила ву? Бусалба нахана дуьхьал тӀом беш берш бу уьш непосредственно. Бусалба нахана дуьхьал тахана уммат цхьаъ дац, тахана реальности бусалба динна, бусалба уммата цхьаъ дац. На словах ду бусалба динна цхьаъ нахана гергахь. На словах. То есть шариӀатехь цхьаъ ду иза, амма реальности уммата цхьа да волуш, цхьа арми йолуш, цхьа экономика йолуш, цхьа министерствош йолуш дон цхьаъ дац уммат. Тахана каждый метте шаьш-шаьш бекъабелла, аккха бусалба нах шаьш гӀо дина керста нахана бекъалуш. Уггаре хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен чуьра дуьйна дахьа догӀур ду аьлла уммат. Шена Дала оцу доӀан жоп ца делла аьлла, доӀан жоп дар доьхучу хенахьа, бусалба наха цхьаъ хилар дуй иза. Керста нах тӀаккха дуй хьуна арара хӀаллакбеш бац уьш уггаре хьалха. Бусалба нах шаьш бекъалой, мнениш царний, сектанаш царний, политический ала бекъалуша, керста нахана шаьш бусалба наха шаьш хӀун до а ца кхеташа, генара кхетам боцуша, шаьш керста нахана хьанал бо бусалба нах. ХӀунда, масалан, и хорбаза хьоьга дӀакхаллур ма яц, и йоккха хорбаза цхьаъ дӀакхаллур ма яц. Ахь и дакъош ца дехчахьа, хьоьга и хорбаза яалур яц. Иштта вайна юккъера чуьра ваьш бусалба нах бу бохучара барт бохийча бен-м, керста нах вайн атта хетта дац, тӀаккха бен вай керста нах хӀаллакдина а дац. ТӀаккха бен керста нах арахьа агӀор бусалба нах хӀаллакбина а бац. Цундела бусалба нах кхета безарг хӀун бу, хӀун ду аьлча, диалог хила еза бусалба нахана юккъехь, вовшах кхета хьовса дезаш ду бусалба нах. ТӀаккха, ولقد انتهت مقاطعة. ХӀинца Яра бойкот чекхъеллера вай дийцара. نأخذ من الظهور أفرادا. ТӀаккха من كفار قريش يستنكرون أمر المقاطعة. ХӀинца хьаоьцур дерг хӀун ду аьлча, кхуза гуш долчуха, оцу личносташа, оцу керстанаха болуш болу къурайши, يستنكرون أمر المقاطعة. Оцу мукъатаӀат бойкоттана, оцу къурайшитах болуш болу наха цара инкарло деш хилла. ويطالبون بنقض الصحيفة, оцу керстанаха болушехь, цара хӀун бохуш хилла? ДӀаяккха и договор бохуш хилла. А тахана цхьаболу бусалба нах бу, керстанаха царний барт бойя, бусалба нахана дуьхьала, и договор дӀаяккха бохуш лаьтташехь шайга шаьш бина болу барт, и барт боху ца беш бу. Яра керстанах болушехьа, хӀара пхиъ ара а ваьлла, и харц долуш долу договор дӀадаьккхина оцу керстанах. Мел нийсонан тӀехь хилла и мушрик наха, а хӀинца тахана шаьш бусалба бу бохуша, керстанах царний бусалба дин, бусалба нахана дуьхьала договор йо. Юха дуй хьуна эр ду вай, цхьаъш хуьлу дуй хьуна, тобанаш кхуллуш, тобанаш кхуллуш, тобанаш кхуллуш. ТӀаккха шаьш и тобанаш кхоьлличехьа, юха дуй хьуна шаьш цхьаъ хир ду моьттуш бу. Цхьаъ ца хуьлу цара юха тӀаккха. Исторингахь гуш ма ду вайн дуьйна, современный, старый исторингахьа. Юха-юха и бидӀаташ ма де. Ибн Къаййима хӀун аьлла, Мадариджу Саликин бохучу жайни чохьа, доккха бидӀат хӀун ду, доккха бидӀат дер ду бусалба нах бекъабалар. Доккха бидӀат ду бусалба нах бекъабалар. Башхалла яц иза сектанаш а хуьлийла иша, политический сектанаш а хуьлийла иша бекъабалар. Радикальный фанатический взглядаш хилчахьа, тӀаккха и уммат доькъу цара, «شرع لكم من الدين», аьлла Къуръан чохь аят ма-хиллара Дала бохуш долу, ай, Дала шун узаконить дина дин ду, массо а пайхамарш дина долу. Цаьрга Дала хӀун омра дина хилла? Дин дӀахӀоттаде аьлла. Дин дӀахӀотталуш дац цхьаъ ца хилча уммата. ЖамаӀат цхьаъ ца хилча, бусалбанийн уммат цхьаъ ца хилча, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах тӀехь. ТӀаккха и цхьаъ хир яц бусалбанеха шура низам лардеш ца хилча, совет низам лардеш ца хилча, и низам хӀун ду хууш ца хилча, я дуьхьал мила хила веза цу юкъахь хууш ца хилча, и лардеш ца хилча, тӀаккха диктатура хила, тӀаккха диктатуран тӀаьхьахӀитта нахана ца лаьа. ТӀаккха نأخذ من ظهور الأفراد, вай ма-аллара, оцу керстанаха хӀун дина хилла, и барт бохийна хилла. Тахана цхьаболу жаьхӀил нах кхеташ бац-кха, шаьш бина болу барт керстанахца ларбан беза моьттуш бу иша, бусалба нахана дуьхьал. Я шарӀ дӀахӀотталуш болчу нахана дуьхьал. ويحتجون, довод хӀун ю цара лоцуш? ويعترضون على استمرارها. Керстанах бохуш хилла, бехк ма биллаша, керстанах бохуш хилла, ويعترضون, иӀтирад деш. Чекхдаккха бохуш цхьа керстанах хилла, хӀара керстанах дӀадаккха бохуш хилла. أن الباطل مهما طال الزمان فسينكشف. Харцо мел чӀогӀа яхъелча а дӀаер йолуш ю шуна. Дукха яхлур яц шуна. Ӏедале йолуш йолу пачхьалкх юй, Ӏедале долуш долу уммат дуй, иза лаьттар ду шуна когаш тӀехь. Амма харцонна тӀехь долуш долу бусалба нах уьш балахьа, уьш дукха лаьттар бац, аьлла Ибн Таймияса. فالزمان يزيد الحق وضوحا ويزيد الباطل زيفا, аьлла. ТӀаккха заманца олу-кх, еха заманца ду хьуна, хьан гучудолуш хуьлу иза, собар хила, цхьа жима сих ма ло, хьан гучудер ду бакъо а, харцо а ду хьуна. Я СаӀд бин Аби Ваккъас ма-аллара, цхьа неясность йолчу хенахь, цхьа питана долчу хенахь, сих ма ло, чан охьахаалц. Чан охьа ма хиънехь гур ю вайна харцо, бакъо вай. وقل جاء الحق وزهق الباطل, боху АллахӀа Къуръан чохь, ахь ала, хьадеана бакъо, хьакхаьчна хӀинца бакъо, дӀаяьлла харцо, дӀаяхана харцо, хӀаллакьхилла. إن الباطل كان زهوقا, амма харцо дӀаер йолуш ю. ولقد انتهت المقاطعة على نحو فرق كلمة قريش. ТӀаккха къурайшинех барт боьхна, وأوقع صدام والنزاع بينهم, шайна къурайшийн, керстанахана юккъехь барт боьхна хилла. وأظهر الصبر الرسول وأصحابه, бусалба нах собаре болуш кхаа шарахь чекхбевлла. Тахана бусалба наха цхьайолчу меттехь бусалба нехан толам гӀоьттичахьа, керстанах мийра тоьхна араваьккхича бусалба наха собаре бац бусалба наха. Уьш шайн халонашкахь собаре болуш чекхбевлла кхаа шарахь, могӀа ларбеш шайн бусалба нехан. وقوتهم وثباتهم على نحو أقوى مما كانوا عليه من قبل. Хьалхалерчул а хӀинца гӀуллакх таладелла церан. وقوتهم وثباتهم على نحو أقوى. Хьалхалерчул а гӀуллакх таладелла хӀинца кхаа шарахь испытание гӀуллакх чекхбевлла уьш. رابعا, уггар хала испытание хӀун ю, хьо роскоши Ӏаш волуш, хьо паргӀатоне Ӏаш волчу хенахь, испытание хало ю. ХӀунда адам кхеташ дац шен Дала и делла долу ниӀматан хӀун дан деза. رابعا, доьалгӀа дерг пайда хӀун бу кху чу, أن المروءة والكرم قلما يخلو منه زمان من الأزمنة. Къонахалла, и къонахалла йоцуш зама яц шуна, цхьа а керста наха хуьлийла уьш, бусалба наха хуьлийла уьш, кормате болуш болу наха, къайлаха мушрик болу наха, нах хилла, къайлаха оцу юккъе чу кӀа чу дахьа гӀерташ Хадижати гергара сага, кхечара гергара наха, кӀа чу дахьа гӀерташ, кхалла хӀума чу яхьа гӀерташ, бохкуш хилла керста нах. Иштта керста нах хуьлу къонахий беш, кормате беш, шайн са дӀалур долуш шайн наха ду. وهؤلاء يمكن الاستفادة منهم في نصرة هذا الدين. Цаьргара пайда эца мегар ду-кх хӀокху динан толам боккхуш. Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара: إن الله ينصر هذا الدين برجل فاجر, кхечанхьа برجل كافر. Делан Элчано ма-аллара, хӀокху динан Дала толам боккхур бу фаджир сагигахула я керста сагигахула. Фаджир аьлча ши маьӀна долу цига. Фаджир бохург ду, ша распутник, нечестивец олу маьӀна долу цуьнан, делахь керста аьлла маьӀна долу цуьнан. Кхечу риваятца керста сагига бусалба дин, бусалба нахана толам боккхур бу. Баьккхиний, баьккхина оцу керста наха бусалба дин, бусалба нахана толам. Царна дагахь ца хилла там бу-кх бусалба дин шаьш толам боккхал. Амма носители ду-кх вай, носители ислама царна толам баьккхина хилчахьа, тӀаккха хьанна даьккхина царна? Книга шаьш отдельно гӀо деш ма даций, даӀватчиг ца хилчахь, носители ислама, хьикмати ца хилчахь, уьш мудрый ца хилчахь. وإن الله ليؤيد هذا الدين برجل فاجر аьлла. Кхуза хьадеара хьадис бехк ма биллалаш. Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, Дала хӀокху динан толам боккхур бу, тӀаккха нечестивец, фаджиргахула аьлла. Абу ХӀурайрас далийна хьадисангахь ма-хиллара: إن الله ليؤيد هذا الدين برجل فاجر аьлла. Яра хьадис Бухарис, Муслимс далийна ду хьадис ду. Баб аьлла ду далийна, книга джихада ду Бухарис далийна. باب إن الله يؤيد الدين برجل فاجر. АллахӀа динан толам боккхур бу фаджир сагигахула аьлла. Цу юккъе чу вогӀуш ву керста, тӀаккха бусалба хила там бу. Я тӀогӀут ма-аллара вай тахана дуй хьуна, иза а хила там бу. Делахь размер оцу тӀогӀути жима хила там бу-кх. Просто йоккха тӀогӀут ю, жима тӀогӀут ю. خامسا, пхоьалгӀа болу пайда хӀун бу? من مقاطعة الكفار, керста нахаца дуй хьуна хила йолу бойкот, керста нах бусалба нахана йина йолу. للمسلمين نرى صورة من صور الحرب. ТӀом бу-кх хӀара, бойкот бохуш болу тӀом бу-кх хӀара, التي كانت تكيدها قريش للرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхамарца бина болу тӀом бу хӀара, тахана а бусалба нахана тӀехь беш бу керста нах. وهي الحرب الاقتصادية, экономическая война олу иза. Тахана бусалбанех хӀунда бац оцу тӀехь барт дуй хьуна? Болчеран бу, алхьамдулиллахӀ, болчеран бу, кхетам болчеран бу. فكفار مكة, керста нах буй, Меккера болуш бу. حينما أرادوا أن يحاربوا النبي صلى الله عليه وسلم لم يحاربوه بالسلاح. Деккъа герзанца тӀом бина бац шуна цара, цара экономически тӀом бина. وإنما كانت حربهم له حرب اقتصادية بالمقاطعة. Вай ма-аллара, экономически тӀом бина. ХӀунда оьцуш ю бусалба наха тӀом боьдуш лаьттачехьа, керста нахагара, и тӀом беш болчу керста нахагара бусалба нахана дуьхьал товар хӀунда оьцуш ду? ТӀаккха, амма ца ваьлча дуй хьуна йиш йоцуш хьал делахь, кхин хьал ду. Герз оьцийла цо, товар оьцийла цо, кхин мичара оьцур ду цо? Шен мостагӀчуьнгара оьцийла цо иза. Цхьа, масалан, шен мостагӀа явно шена тӀелетта волу мостагӀа воцуш, цхьа лулара мостагӀчуьнгара эцчехьа, юха и обсуждать до. ТӀаккха гӀа а гӀой, ахь гӀо царна и герз. Герз а, даар а, малар а ахь гӀо царна дуй хьуна. Шу гӀойша тӀаккха ала деза оцу нахе ду, кхин хьекъал доцуш болчу нахе ду. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна сирата дика ца ешна цара. والمسلمون أولى أن يعرفوا قيمة هذه. ТӀаккха кху меттехь цара хӀун дина хилла хьалха: قاطعوه وقاطعوا أهله وقبيلته ومن تبع баха. قاطعوا, гергарло хадийна-кх цара полностью. ТӀаккха церан гергарло хадийна, ца Ӏаш, тайпа агӀо хадийна цара. Йохк-эцар, بيعا وشراء وتزويجا, зуда ялар, йохк-эцар агӀо гергарлонаш хадийна хилла, полный бойкот деш. Не просто товар декъа ду. والمسلمون أولى أن يعرفوا قيمة هذا الحرب. Бусалба нахана тахана кхета деза, нагахь санна бусалба нехан кхин таро яцахь, кхин аьтто бацахь. Шена дуьхьал тӀом беш волчуьнгара даже эца йиш ма ю цуьнан. Шена дуьхьал тӀом беш волчуьнгара эца йиш ма ю цуьнан. Не говоря уже соседний кхин керста саг. ТӀаккха цо хӀилланаш, мекарлонаш лелор ду аьлла, цо хӀилланаш, мекарлонаш лелор ду аьлла. Ма ло полный даннаш дӀа ма ло дуй. والمسلمون أولى أن يعرفوا قيمة هذا الحرب. Бусалба наха кхета ма беза уггаре хьалха. Шена дуьхьал веана волу, тӀом беш веана волу, цаьргара эца мегар ма ду иза. ТӀаккха кхин хьал дацахь, кхин вариант хьан яцахь иза. وأن يقاطعوا كل أعداء الله, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш мичара оьцуш хилла иза? Даар а, кхидерг дуй хьуна, къайлаха чукхоьхуш долу. Оцу мушрик болу наха, оцу къурайши нахана юккъе дахьаш ма хилла иза чу. Церан могӀа ма бу иза. Персаш бац, римлянаш бац, кхиберш бац, иудейш бац. Именно царна бойкот йина болчу тобанна юккъера бу-кх. Цара йохк-эцар шайн гергара нах бу аьлла, чу текхош хилла-кх дуй хьуна, варианташ еш хилла-кх, тахана муха хуьлу ахь ахча делча дуй хьуна, чу дохьуьйту ахча, яа ма чу йохьуьйту ахь ахча делча. Иштта хьал ма ду иза дуй хьуна. ТӀаккха боху: «والمسلمون أولى أن يعرفوا قيمة هذا الحرب». Бусалба нахана и мах буй оцу тӀеман экономический, цуьнан мах хаа беза бусалба нахана в первую очередь. «وأن يقاطعوا كل أعداء الله المحاربين للمسلمين». Бусалба нахана дуьхьал тӀом беш болчаьрца бойкот йе еза цара. ХӀораммо шен-шен меттиге хьаьжжина. ТӀаккха бусалба нах шайн производство еза. «وليس بالضرورة أن يكون جهاد الأعداء المحاربين للمسلمين بالسلاح». Необходимость яц кхунна боху беккъа Ӏа тӀом бара герзанца. Экономический хила там бу иза. «ليس بالضرورة» бохург ду. Это не обязательно ду тӀеманца. Бывает экономически а охьатаӀабе уьш. «فعلى الأقل بالمقاطعة الاقتصادية». Минимально. Минимально церан экономический уровень ма ю ахь. Цаьрга и герз хьайна дуьхьал даьккхина долу, и ца эцийта, ца дайта. «في كل ما ينفعهم اقتصاديا أو ماديا أو تجاريا». Царна пайда хуьлуш болу экономически ав, финансово ав, бизнес ав. «لأن عدم المقاطعة», цаьрца гергарло, то есть цаьрца бойкот ца яра, оцу мостагӀчунна царна мухьариб болуш болу бусалба нахана, «مؤيدة تأييد مادي لحرب المسلمين». Ахь и ца йой бойкот, хьо уьш поддерживать веш ву-кх, тӀаккха финансово, экономически ав. «ولا يكون المسلم عونا للكافر في حرب على المسلمين». Бусалба стаг хила йиш ма яц боху гӀо деш керста нахана, бусалба нахана, бусалба динна дуьхьала. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъ лахь, тӀедогӀучу дарсангахь дуьйцур ду вай диснарг. ТӀаккха тӀедогӀуш дерг хӀун дуьйцур ду вай? «وفاة أبو طالب», Абу ТӀалиб дӀавалар хьокъехь лаьцна, иншааллахӀ. ТӀаккха дех ду яра дийцар, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.